D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc@pt.lu. An der nächster hallwer Stonn hu mir erëm vill Epreuven um Programm. Natierlech gesitt der erëm vill Rallye, mir hunn awer och eng Biergcourse, e Slalom an och Autocross um Programm. Mir starte mam Rallye des Ardennes zu Dinant. De Rallye des Ardennes war dëst Joer erëm eng Manche vum belsche Rallye-Championnat. De WM-Star Ott Tanak huet dëse Rallye genotzt fir e bëssen ze testen. Als Nullauto huet hie sécherlech net alles ginn, mee impressionant war de Ford Puma WRC trotzdeem. Am Bild de Leader vum belsche Rallye-Championnat Maxime Potty. Hien ass no 4 Speciallen de fënneften am General. An no der éischter Buckel och ganz vir mat derbäi de Bastien Rouard mam Hyundai. Hien ass am Moment den Zweeten am General. Keng Chance fir de Gino Bux, Véierten am General no der éischter Buckel. Mee an der WP 7 kënnt hien hefteg vun der Strooss of an de Rallye war gelaf, wann net esouguer d'Saison. Och um Start hei um Rallye des Ardennes war de Grégoire Munster, dee mer dëst Joer warscheinlech net all ze oft an der Belsch wäerte gesinn. No 4 Speciallen ass hien Drëtten am General mam Ford Fiesta. A Leader ass den Estlänner Georg Linnamäe mat engem Hyundai. Am Classement général fanne mer op den zwee éischte Plazen Hyundaien. Et gewënnt den Estlänner Georg Linnamäe virum Bastien Rouard. Drëtte gëtt de Maxime Potty mam Citroën a Véierten de Grégoire Münster um Fiesta. Mir bleiwe beim belsche Rallye-Championnat mam Rallye de Wallonie. Als éischten op d'Streck geet de Leader vum Championnat, de Maxime Potty. De ganze Rallye huet hien sech en haarden Duell geliwwert mam Cédric Cherain. Mol war deen ee vir, mol deen aneren. Bal hat de Cédric Cherain säin éischte Rallye vun der Saison 2023 gewonn, mee ganz kuerz viru Schluss kënnt hien hefteg vun der Strooss of an erëm gewënnt enker de Maxime Potty mam Citroën. Eng exzellent Leeschtung huet de Sebastian Bederoy gewisen, hie gëtt den Zweeten am General mam VW Polo. An hei den Drëtten am General, de John Bartig mat engem Citroën C3. De Steve Fernandes kënnt mam Renault Clio op déi excellenten zéngte Plaz am General. De Rallye-Sprint vun Tenneville war perfekt organiséiert, déi 4 Specialle konnte bal op d'Minutt gestart ginn. Gewonnen huet de Steve Beckert mam Ford Fiesta. Op Plaz 2 kënnt den Dylan Henrard mam Mitsubishi Lancer Evo 10, säi Réckstand 16,8 Sekonnen. Den 28 Joer jonke François Ferrette gëtt den Drëtte mam Lancer Evo 9. Zwee Lëtzebuerger Equipagë sinn och hei an der Province de Luxembourg gefuer. Den Equipage Kellen-Hoffmann kënnt op déi véiert Plaz mam Escort. De Max Schiltz an d'Patricia Wanderscheid kommen op Positioun 19. Am Ganze waren 120 Autoen um Start. D'Special vun 13,13 Kilometer ass 4 Mol ouni groussen Zwëschefall iwwer d'Bün gaangen. Mir ginn an Däitschland, wou Ouschtersamsdeg de Rallye Zerf organiséiert gouf. Zwéi grouss Favoritte waren net op der Arrivée, de Georg Berloni mam Skoda kënnt an der WP6 vun der Strooss of an de Björn Sartorius huet mat technesche Problemer säi Fiesta misste stoe loossen. Déi sechst am General ginn de Patrick Frank an de Kik Foxius mam Lenzer Evo 9. Och de Sam Weimerskirch war mat sengem Lenzer ugetrueden. Samsdes owes fiert den Éislek als 14 iwwer d'Arrivée, säi Co-Pilot war de Cédric Söhne. No 8 Speciallen hat zum Schluss den David Jahn mam Yaris d'Nues vir. De Circuitspilot gewënnt mat 14 Sekonnen Avance op den Uwe Groth mam Peugeot 208. Drëtten gëtt de Michael Bieck mam Lenzer. Weider geet mat der Biergcourse vu Sy an der Belsch, eng provincial Epreuve. Vill Carcrosse waren um Start, et gewënnt de Ferro Joseph virum Milioni Antony. Séiersten Auto war de Christophe Lenouvel mam AX virum Patrick Lajo um Porsche T3. De Christophe gëtt de Sechsten am General. D'Course goung zu 90 Prozent duerch d'Duerf. Leitplanken hu mir esou gutt wéi keng gesinn. Spektakel war genuch an de ganzen Dag huet eng gutt Ambiance den Dag ganz agreabel gemaach. De Rallye Birkenfeld 2023 gewënnt den Hanno Brocker mam Mitsubishi. 6,6 Sekonnen hannert dem Gewënner kënnt op déi zweete Plaz de Michel Witt, och mat engem Mitsubishi Lancer. D'Plaz 3 geet un de Rainer Noller mam Opel Corsa Rallye 4. De Patrick Frank gëtt de Sechsten am General an de Sam Weimerskirch de Siwwenzéngten. Och zwee Slalom gesitt Dir an eiser Sendung. Ufänken di mir mat der Epreuve zu Chamblay, méindes den 8 Mee. Schnellsten op dësem franséische Feierdag war de Christophe Roos mam Dallara. 4 Lëtzebuerger sinn am Kader vum Slalom-Championnat gestart. Séiertsten war de Youngster Yannick Flammang mam Peugeot 206, hie gëtt den Drëssten am General. D'Flammang Tanja gëtt dat 33. mam VW Fun Cup an de Laurent Rausch den 43. mam BMW. Bleift nach de Christophe Meyers mam Mustang, deen op déi 50. Plaz kënnt. An deen zweete Slalom war am Geopark zu Saint-Dié den 18 Mee 2023. Et gewënnt den Olivier Morel, hei am Bild mat sengem Dallara, virum Christophe Roos. D'Laura Morel gëtt dat Drëtt. Dës Kéier ware just 3 Lëtzebuerger um Start an erëm schnellsten gëtt de Yannick Flammang, 28 am General mam Peugeot. De Laurent Rausch gëtt den 38. mam BMW an d'Flammang Tanja dat 42. mam VW Fanta. Am nächste Bericht gesitt Dir wéi zwee Lëtzebuerger bei der Quadrelle Trophy 2023 deelgeholl hunn. Dëst ass keng üblech Course wou d'Zäite gestoppt ginn, mee et gëtt just gekuckt wien déi mannste Kilometer mécht. De Start war zu Biarritz an d'Arrivée zu Marrakesch. 12 Deeg huet d'Aventure gedauert. 1223 Etappe si gestart a fir däerfe matzefuere war ee just berechtegt, wann een tëschent 18 an 28 Joer hat. D'Quatrell Trophée gëtt et säit 1997. Den Adrien an de Sam hunn déi zirka 6.000 Kilometer gutt iwwerstan. Um Auto huet just missten de Radiateur ausgetosch ginn an och en Nol am Pneu huet e Platte mat sech bruecht. Op der Arrivée war den Equipage am Klassement op der 218. Positioun ze fannen, e Klassement wou just déi original R-Cutten dra waren. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.